Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Aksine onlar diridirler. Ancak siz göremezsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Eline, beline, diline sahip olasın. Rızkı hüdadan gayrı kimse de aramayasın. Hünerini, zekanı hayır dışında harcamayasın. El verdim, el verdim, el verdim. El aldım, el aldım. Canı incitmeyesin, elini kirletmeyesin, gözünü haramla doyurmayasın. Dertlere derman olmak, şifayı haktan bilmek. Ustama layık bir şifacı olmak için itesiye çalışacağım. Eyvallah evlat, eyvallah. Allah mübarek etsin. Gündüz. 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 Kardeşim. Gündüz. Kardeşim. Gündüz. Ağlama benim kuzum, ne oldu? Allah kızım benim, ağlama. Ağlama. Eli yüzü kanlar içinde kalmış çocuğum. Oy. Bir çocuğa sahip çıkamıyorsun Günkut. Halime Hatun vallahi billahi benim suçum günahım yoktur. Kızım, er dediğin düşe kalka büyür. Analar onu pusat gibi keskinleştirip çelikleştirmek için vardır. O her düştüğünde, ağladığında böyle sarıp sarmalar, gözyaşını dindirirsen... er değil, korkak yetiştirirsin. Haklısın ana. Eksik olma. Hem benim Gündüz'üm de babası gibi, emmileri gibi yiğit olacak. İsa'nın ilk hastası da Gündüz'üm oldu. Erzağımız ne durumdadır? Birazdan başlayacağım dağıtıma ana. Lakin Ertuğrul eli boş dönerse halimiz perişandır. Sen işin başına git. Ben Gündüz'le ilgilenirim. Kuzum. Günkut, sen de yardım et. Kuzum.